Kha to apni khan etu to nakhabi. Aro yate sabi, yate ki likhina ase? Do not use during diarrhea. Pet ja time te na nakhabi likhina ase to. Hoile bi ORS khan to mokhan asul to pet ja time te, vomit kura time te, mokhan la body te pra etu vitamins, minerals, etu khan pura jai jai to na vomit kura time te, dysentery ja time te, etu time te khai to. Hoile bi yate to do not use during diarrhea likhina ase, pet ja time te nakhabi koina ase. To etu ORS to remember, etu to chini la pani nishina he ase. Tate apple la flavor tai khan artificial hali dishe. To chini to kiman thake koishile, chini eman bishi thaki jai de ORS te. Etu nimite apni etu kha to ki hobo? Diabetes hobo to na, ma? Na diabetes hobo to. Aro India to diabetes capital of the world hui jaise na. India te diabetes manu bishi hui jaise. Kile? Mokhan la kha loa la saman pra. Etu nimite etu to taste biya ase de. Ama hoile bi apni khan hoile bi na. Etu to taste to hoi biya ase, moi bi kobo. Hoile bi etu to doctor pra recommend kura la ase. Aro mokhan la food safety department khan pra recommend kura la ase de. To etu nimite apni khan khabo koile ORS to etu khabi. Etu to dangor manu khan la bi thake, bacha khan la bi thake ORS to. To apni khan pharmacy ja time te bacha chutu ke khelabo kuishe koile bacha la lobi. Apni dangor manu khan khabole ase kuishe koile dangor manu la lobi. Na, aro etu ekta 1 liter of water te hali kena shake kuri kena khai lobi. Aste aste pra, ek bar pra nakhabi de. Aste aste pra rakhi kena, aste aste pra khai lobi. To etu bi ekta ase. Aro etu tel la bi koi dibo de. Etu tel to mokhan saishe koile, especially Naga khan to somehow boil etu khan khai na, hoile bi apni khan to fry khan bishi khai to na, to etu apni khan karne bishi important ase de. To etu tel to sabi to, tel to kun to bhal, kun to biya ase kobole paribo? Etu tel to bhal na biya? Bhal. Etu tel to biya. Tel la color to etu ase to na. Etu to kala hui jaise to. To etu kitia kala hui jai? Etu tel to mokhan kitia bar bar pra cholai thakibo na, etu time te the oil turns into black color, kala hui jai tel to. To etu time te kitia etu enaka color hui jai, yate chemical form ekta hui jai de. Aru etu chemical form hua pra cancer hui jai. To apni khan to sabi, oi, moi bi buje, mokhan tel to ek bar dhali kena mas fry kurishe, ini example kotha na, mas fry kurishe. To tel to aro bishi bachi na ase to. To etu phekai dibole te morom ase, kile kuishe koile kharcha bishi hui jabo na, mokhan bi puisa to olop economic pra cholabo lage na, etu nimite apni khan tel to ek bar cholaishe, mas fry kuri dishe na, aro etu same tel to aro nocholabi na. Aro phekabi nephekabi, ki kuribo lage kuishe koile, etu tel to ek bar chola piche te to filter kuri dibi. Ghor te chakni ase na, oi, cha bana la chakni nohoile bi cotton na, etu khan pra filter kuri dibi de. To etu filter kurishe koile, at least apni la tel to apni ek bar cholaishe, second time use kuribole time te filter kurina cholaishe koile, olop to apni la gao nimite bachi jabo na. To yate total polar compounds form hua to olop to kumti hui jabo. Etu nimite mokhan la department pra recommend kura to, apni khan tel to tin bar cholabole paribo de, tin bar tak. Hoile bi etu cholabi every kiman cholai filter kuri thakibo lage de. Nohoile apni khan filter nukurishe koile dui bar ekla cholabole paribo na. To etu nimite tel to tin bar cholabi, hoile bi filter kuribo lage. Tin bar la opor cholaishe koile tel to enaka kala hui jai. To kitia ena kala hui jai, etu time te cancer form hui jai na. Etu nimite tel aro cancer form hua khan tel pra bi bishi hoi de. Etu nimite apni khan etu khan hoshiar kuribi, etu tel la bi. Apni khan tate jabole mon jaise koile tate bi jabo paribo de. Apni etu laga hunise na huna nai moi koa time te? Na. Apni ke etu laga hunise de. Aro etu bacha khan bishi aro lobo pare na, bacha toh. Etu nimite apni khan tel bishi khai na, tel, nimok, apni khan chawal khai na roti khai.